Mi ke para un rato keto na e lei mes. Hoffa, loke nos tin riba mesa awe. Nunca bin riba mesa e lei aki. Den e lei di Hoffa, ku nos tin nos dilanti, komo tambe den su toelichting, i mi ta pas'é aki rato pa miembronan di prensa tambe por wak parti di djele, tin konan ku no por, uit principe no por. Den dje ta regla ku pa motibu ku den pasado na 2024 a yega na akuerdonan na nivel di gobièrnunan, e akuerdo entre otro ta ku e lei di landsverordening, ku ora bo nos no ta papia ni den e kaso aki pa loke ta trata e Hoffa ku ta e Rijkswet, pero ku e landsverordeningnan na nivel lokal di pais Aruba no por wòrdu no por wòrdu kambiá sin outorisashon, tende ki mi ta bisa, sin outorisashon di gobièrnu di Hulanda i di Tweede Kamer. Inakseptabel! Punto! Punto! Nos no mester di drenta den es diskushon pa loke ta trata Hoffa, ku mi ta bai drenta den dje un be aki. Djis e echo Kaminda ku bo ta bisa Hoffa ta un consensus Rijkswet. Ke men esei ta e parti di e lei ku ta wòrdu traha na nivel di Reino, ke men bo mester Tweede Kamer, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, tur hende mester bai di akuerdo kuné pa bo tene e reglanan den e lei di Reino. Esei ta uno. E nan bo tin parti. Nan ta bai mas leu pa bo komprondé kon leu e hulandes ke bai ku nan ta regla eiden ku den e lei lokal di Aruba, den nos lei lokal, nos konstitushon di Aruba, den nos landsverordening na Aruba, ku nan ta disidí ariba dje ora nos ke kambi'é, ora nos ke termin'é òf nos ke hasi un wijziging riba dje. Inakseptabel! Punto! Ami ta mira ki diskushon tin esaki ningun frakshon mas. Pasobra e ora bo no a entregá outonomia, bo a entregá bo derecho parlamentario na Hulanda. Pasobra bo no ta papia di lei suèt, mi ta bolbe ripití, bo ta papia di lei lokal, lei lokal mi ta ripití, kaminda ku ta Konseho di Reino, di Minister di Reino ta bai disdí riba djele.